السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахь волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайн Ӏамал, Ӏибадат къобал дойла, Шен дуьхьа дойла. Вай ма хаъара, марха бутт юкъе бахам вай, 6-гӀа делахь, иштта марха ду. Хан сиха дӀайоьду, хӀора минотах, секундах вай пайда эца беза, мах хадор боцуш, мехала йолуш, оццул сийлахь йолу беркате хенахь ду вай. Вай цхьанне хууш дац, вай тӀедогӀучу шарахь юха хӀокху Рамадан батте вай дер ду я дац, хӀунда аьлча хиндерг хууш верг АллахӀ Дела бен воцу дела. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сийлахь долчу хьадисашкахь билгал ма-даккхара, дуьххьарлера 10 дийнахь чохь Дала къинхетам беш, юккъера 10 дийнахь чохь гечдеш, тӀаьххьарлера 10 дийнахь чохь Дала воьжначу цӀарах бусалба нах хьалабохуш долу, иштта сийлахь болу бутт бу хӀара, юккъера 10 дийне кхаьчна вай, Дала гечдеш. Дала къинхетам бойла, цул тӀаьхьа Дала гечдойла, цул тӀаьхьа бусалба нах воьжначу цӀарах хьалабохуш болу хӀора бусалба стаг, велларг сатесна хир волуш хӀокху дийне, хӀокху сийлахь болу Рамадан батте. Ша мукъане а цу юкъа гӀур вацара техьа, шен веллачо шена тӀера я сагӀа делла а, я марха долчу хенахь сарахь доӀа деш, доӀан юкъа лаьцна а цу юкъахь ша хир вацара техьа бохуш, вай белларш сатуьйсуш хир бу боху Рамадан баттахь. ХӀунда аьлча хӀора сарахь ахь марха долчу хенахь Дала доӀанна жоп луш ду боху. «للصائم عند الفطر دعوة مستجابة», аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха долуш волчунна сарахь марха долчу заман чохь доӀанна Дала жоп луш, дехарна жоп луш долу дела. Цундела ахь марха долчу хенахь, жимма ахь собар дина сагӀа ца луш, ахь деш долу доӀанна юкъа лацахь, велларг доӀанна Дала жоп делла. «لله عند الفطر ألف ألف عتيق من النار», аьлла, марха долчу заман чохь сарахь Дала эзарза эзар, цхьацца миллион бусалба стаг жоьжахатичуьра хьалавоккху аьлла. Ахь доӀа дечохь, велларг оцу доӀанна Дала жоп делла, да, нана, йиша, ваша, гергара стаг, доттагӀа ахь юкъа лацахь, муьлхха а бусалба стаг ахь юкъа лаьцнарг, оцу доӀанна жоп делла, оцу Дала жоьжахатин цӀарах хьалабаьхна болу миллион юкъахь хила тарлуш ву боху. Цундела велларг сатуьйсуш хир ву боху. Вай веллачуьнга хатта аьтту хилла, вай хаттарна жоп деллачунна аьтту хилчахь, хӀун лаьара хьуна, хӀун дехар дара аьлчахь, веллачу стага элира аьлла ду: марха баттахь цхьана сахьтана, цхьана сахьтана марха баттахь юхавала лаьара шена аьлла. ХӀунда аьлча ма-ялла йолуш йолу оцу марха беттан ял, цуьнан сийлалла веллачул тӀаьхьа шена хуу дела. Велла волу стаг цхьана сахьтана марха баттахь юхавала лууш хир вара боху. Цхьа сахьт мукъане а. Вайна берриге бутт белла хилчахь, хӀора дийнахь чохь 24 сахьт а долуш, мел доккха дика делла вайна Дала. ХӀора минотах, секундах вай пайда эца безаш, къахьега дезаш, Ӏамал, Ӏибадат, сагӀа далар делахь, я ницкъ кхочо марха дастийта, ницкъ ца кхочо хурма елла, хи делла марха дастийтарца, Къуръан дешарца, я деша хуучо, ца хуучо Ӏамадарца, Дела хьехаварца, дуккха а агӀора вай Ӏибадат царна къахьега аьтту болуш сийлахь Рамадан бутт бу хӀара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس. Элча Делан салам-маршалла хуьлда цунна, нахах уггар чӀогӀа комаьршаниг вара шуна боху. وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل عليه السلام. Делахь уггар чӀогӀа комаьршаллехь са волу и марха баттахь Жабраил-малик шена тӀедала доладелчу хенахь. وكان يأتيه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. И Жабраил-малик дара хьуна пайхамарна хӀора буьйсанна тӀедогӀуш марха баттахь, Къуръан цунна хьалхара олуш, цунна шардеш. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة боху. Элча Делан салам-маршалла хуьлда цунна, дика Ӏамал яр тӀехь, дикачу белха тӀехь комаьрша вара шуна боху, иштта хьахьокхуш болу мох санна. Мох боккха онда ницкъ болуш хуьлу-кх, мохо хьабохуш хенахь, шен дуьхьал йолуш хӀума кхоьссина дӀа а йохуьйтуш, оццул чӀогӀа ницкъ бу-кх и Дала. Делан эскарх цхьа эскар ду-кх и мох. Иштта и хьахьокхуш болу оцу ницкъехь, оцу махехь болуш болу и ницкъ шорто йолуш хуьлу-кх, оцу кеппара дика Ӏамал яр тӀехь и мох санна шорто йолуш, сутара волуш, комаьрша вара боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаьсттина Рамадан баттахь. ХӀунда аьлча, أفضل الصدقة صدقة في رمضان, уггар деза долу сагӀа Рамадан баттахь луш долу сагӀа ду аьлла. Муьлхха а Ӏамал тӀехь марха баттахь комаьрша вар боху. Цундела муьлхха а еш йолу Ӏамал марха баттахь са йолуш ю, цундела хьайн аьтту балахь сагӀа даларца, нах чукхайкхалц, чукхайкха аьтту бацахь, хи делла а, хурма елла а, ахь марха дастийтахь, и тера хила болуш болу мел хир бу хьуна боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха долуш волчун йолах ял ца оьшу. Цуьнан йолах ял ца оьшу. Иштта хӀокху марха баттахь тайп-тайпана Ӏибадаташ ду, кхечу хенан чохь доцуш долу. Кхечу хенахь доцуш долу Ӏибадаташ ду. Вай ма-аллара, сагӀа далахь, ламаз далахь, тӀаккха закат далахь, терхӀ далахь. Салафаш олуш хилла: «الصلاة توصل صاحبها إلى نصف الطريق». Ламаз деш верг, ламаз во, ах некъа воккхур ву олуш хилла. И Далла де безаш болу, ялсамане безаш болу некъа ах некъ буй, у тӀе вуьгур ву аьлла, ламаз деш верг. «والصيام يوصله إلى باب الملك». Амма ахь кхобуш волу мархо у неӀаре дӀакхачор ву хьан аьлла. Ламазо ах некъ бойтур бу хьоьга, ахь кхобуш долу мархашо неӀаре дӀакхачор ву хьо. «والصدقة تأخذ بيد صاحبها فتدخله على الملك», аьлла. Амма ахь луш долу сагӀано, «تأخذ بيد صاحبها», хьан куьг хьа а лаьцна, меллаша хьо ялсамани чу воккхур ву аьлла. Иштта болх бу иза. И марха баттахь а, и кхоъ а долуш. Ахь деш долу ламазо ах некъ дӀакхачо хьо, ахь кхобуш долу мархаша у неӀаре дӀавуьгу хьо. Амма ахь луш долу сагӀо меллаша хьан куьг хьа а лаьцна, у ялсамани чу воккхур ву боху. Иштта и дерриге Ӏибадат хӀокху марха баттахь ду хьуна. ХӀунда аьлча терхӀаш вай хьалаьцчахь марха баттахь бен хуьлуш дац. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه», боху. Марха баттахь и терхӀ ламаз суннат хиларх тешаш волуш, иман чохь волуш боху ду иза. Цунах шена ял хиларе са а туьйсуш, Рамадан баттахь терхӀаш дина волчунна Дала дӀадахана долуш долу къинош гечдийр ду хьуна боху. ХӀун къинош ду аьлча, и кегийнаш ду. И кегийнаш ма ду вай алссам дукха хуьлуш дерг. Хьо маьждигера хьо араваьллачул тӀаьхьа шадерг къа ду хьуна. Хьо иштта дӀахьажахь а къа ду хьуна, иштта схьахьажахь а, малхбале а, музе а, къилбане а, къилбаседа, муьлхха а дӀахьаьжча шадерг къа хир ду хьуна аьлча, ахь бӀаьрг дӀатоьхча, хьарамло йоцуш цхьа меттиг ца хуьлу. Цундела оцу марха баттахь деш долу терхӀаш дӀадаханчу заманахь леттина долу кегий къиношна Дала гечдийр ду хьуна боху. ТерхӀ суннат хилар тешаш волуш, цунах ял хилар сатуьйсуш хьо валахь. Амма даккхий къиношна ахьа тобат дан дезаш ду. Лохка ваьлла, дага а лаьцна, нагахь санна Даллий хьайна юкъахь долуш и делахь, тобат дийр ду ахь, хьайний нахана юкъахь и къа делахь, и стаг къинтӀера ваккха веза ахь, я цуьнан хьакъ юхадерза деза ахь. И нехан хьакъ ду. ШолгӀаниг хӀун ду аьлча, марха баттахь бен доцуш долу Ӏибадат иӀтикаф ду-кх. ИӀтикаф ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьарлера 10 дийнахь шо гӀо юкъа дӀайоккхуш хилийра аьлла ду, Ӏибадатан. Мотт дӀахьажчабеш хилийра аьлла ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иӀтикафан тӀевоьжуш хилийра аьлла ду Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, марха баттан тӀаьхьара 10 дийнахь. И терхӀаш вай хьалаьцча, и терхӀаш а марха баттахь бен хуьлуш дац. ТӀаккха иӀтикаф вай хьалаьцча, и иӀтикаф а марха баттахь бен хуьлуш дац. Иштта закатул-фитр олуш луш сахь ду вай, иза а марха баттахь чохь бен хуьлуш доцуш ду и закат. Вуьшта вай дӀалуш долу закат-м хьайн ха тӀе ма-кхаьччинехь, хьайн даьхни тӀе беттан хьесапца шо дуьзна ма-дуьзнехь, ахь закат дӀадала дезаш ду. И марха бутт балахь, и шаввал бутт балахь, и ражаб бутт балахь, шаӀбан бутт балахь, бен доцуш шо кхочуш ма-хиллехь. Амма закатул-фитр аьлла луш долу, мархи тӀера дӀалуш долу ахь закат, иза марха баттахь бен луш доцуш, иштта марха баттахь билгалдаьккхина Ӏибадатах цхьа Ӏибадат ду и закатул-фитр боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иӀтикаф хьокъехь аьлча, كان يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله، ثم اعتكف من بعده أزواجه боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара марха бутт Дала шена вайна тӀебиллинчу дуьйна дахьа, ша Далла дуьхьал ваххалца хӀора марха баттахь тӀаьххьара 10 дийнахь чохь иӀтикаф деш хилла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏибадатана, вай ма-аллара, шен гӀо дукха дӀа а воьхкий. И дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа бусалбанийн наной болуш болу элчан хӀусамнаной, цара а цул тӀаьхьа иӀтикаф дина аьлла, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, шаьш Далла дуьхьал дахалц. Иштта оха марха баттахь шен аьтту а хилла, Ӏумрат динчунна Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من اعتمر في رمضان كان كمن حج معي», боху. И боккха Делан къинхетам бу, хӀунда аьлча Пайхамаран умматах волчу муьлххачунна а, Делан салам-маршалла цунна, дагадогӀу, ойла йо-кх вай, хьанехь элчан заманчохь хилла болу асхьабаш, бусалба нах, ма ийса долуш хилла уьш. Пайхамар царна Ӏамал, Ӏибадат деш, цаьрца ламаз дӀахӀуттуш хилла-кх уьш. Цаьрца хьаж дина-кх цара, Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнца Ӏумрат дина-кх цара бохуш, хӀора ма ойла йо-кх вай, ма ийса долуш хилла и бусалба нах бохуш. Йой вай массара ойла йо вай. Делахь оцу йолах вай ца хадархьама, оцу сатийсама вай кхочушбархьама, Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху Рамадан баттахь шен аьтту а хилла, Ӏумрат дина волуш волчунна шеца, ша дийна а волуш шеца цхьаьна хьаж дина санна ял ю аьлла-кх. Мел боккха Делан къинхетам бу, ахь марха баттахь Ӏумрат дичахь, Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца цхьаьна а волуш, йина а волуш, ахь хьаж дина санна хьо ял хуьлуш хилчахь. Оцу йолах Дала вай ца хадийна, хӀунда аьлча къематде даллалца Пайхамаран умматах хир болуш болу нах хӀоранна и сатийсам болу дела, и дог даа долу дела, и аьтту болуш волчунна и сатийсар Дала кхочушдийр долуш. Ахь Ӏумрат дичахь марха баттахь, Пайхамарца хьаж дина санна ял хилар, оцул доккха совгӀат дац вайна. Иштта сийлахь бу хӀара Рамадан бутт, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху, беркате сийлахь болуш бу Рамадан бутт тӀебеана шуна боху, Дала оцу батта чохь шен къинхетам охьабоссабеш, فينزل الرحمة ويستجيب الدعاء, Дала шен къинхетам охьабоссаеш, доӀанашна Дала вай жоп луш, ويحط الخطايا, къиношна гечдеш. ينظر الله إلى تنافسكم فيه, везачу АллахӀ Дела хьоьжуш ву шуна боху, шу хӀокху марха баттахь, шу Ӏибадатехь къийсалуш, яхьъе дуьйлуш. Ша-ша алсам Ӏибадат дан гӀерташ, ас оццул Къуръан дешна, ас оццул хӀара Ӏибадат дина бохуш, хӀораммо яхьъе дуьйлуш вай я Ӏибадат деш, везачу АллахӀ Дела вайга хьоьжуш ву, فيباهي بكم ملائكته, шен маликаш хьалхахьа вай деш долу Ӏибадатах дозалла деш ву иза, فأروا الله من أنفسكم خيرا, боху тӀаккха элчано, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Иштта и АллахӀ Дела вайга хьежа а хьоьжуш вай деш долу Ӏибадатах, вай яхьъе дуьйлуш Ӏамалехь, маликаш хьалха дозалла деш хилчахь, оцу Далла шайгара комаьршо а, оццул вай тӀе комаьрша хилчахь, къинхетаме хилчахь, и Далла шайгара дика дӀагайтийша боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул АллахӀ Дела вай Ӏибадатах дозалла деш хилчахь. Вай сийлахь волу Дала ша къинхетам бойла вайх, хӀокху марха баттахь кхоччуш уьззина, Далла вайгара ма-лаъара, Дала вайна тӀе ма-биллара, ерриге меженаш санна хӀара марха бутт кхаба а, вай иман лойла, могушалла лойла, Дала къинхетам бойла вай. والحمد لله رب العالمين.